Һаҡал. Һоп, һоп. Хәтәр, үгет байлыҡ. Әйҙә берҙе генә алайыҡ, ҡыҙҙарға бүләккә. Ҡуй әле, ярамай. Ҡымыҙ турһығын оноттоңмо әллә? Бында күп бит. Бер икәүҙе алғанды кем һиҙһен? Һоп. Йә! Байрам ҡотло булһын! Ҡотло булһын Наурыҙ! Борон 21 март көн менән төн тип тигеҙ мәлдә ерҙә яңы йыл башы тип ҡабул иткәндәр. Ерҙә күңеллелер инде. Уҡ атыш, ат сабышы, бәйге, эх! Уф, өлгөрҙөк бит ай. Беҙ байрамға апайҙарға бүләк әҙерләнек. Ялтыр төймә менән яҙыулы тәңкә Ихнур апайға, ә аҡыҡлы сулпы менән тумпыҡ тәңкә Һомай апайға. Ҡайһылай матур бүләктәр! Рәхмәт! Мин тәңкәһен юғалтҡан ҡыҙҙың илауын ишетәм. Уйнур, күрһәт әле. Хәҙер, хәҙер. Өләсәйҙең мирасын да һаҡлай алманым. Көмбәҙ юҡ, өләсәйҙең яратҡан көйө сүкелгән, тәңкә лә юҡ. Күҙең һыҙлағанда, ҡырып онтағын һал тип, баҫҡан ялтыр мәрүәт һиҙә белә. Теркәмәнең бер күҙе юҡҡа сыҡҡан. Шул арҡала көндәрҙе яңылыш һанап, байрамдар ҡалдым. Әйтештә ҡатнашырмын тигәйнем. Күпме әҙерләндем. Хм, тай, ҡуй, сығығыҙ әле уртаға. Һә? Уйнур, өтөрөңә мин һөйләгәндәрҙе яҙып бар. Протокол булыр. Барығыҙ ҙа беләһегеҙ, Нурбостан таҙа күңелле, нурлы йөҙлөләр иле. Енәйәтселәргә бында урын юҡ. Их, байрам боҙолдо. Һеҙҙең өсөн миңә оят. Күпме әйтәбеҙ, кеше әйберенә тейергә ярамай. Тайболот менән Ҡуйболот бер юлы дүрт енәйәт ҡылған. Банкты талағандар. Нимә? Беҙ банк талағанбыҙ? Дарыуханаға төшкәндәр. Консерваториянан ер урлағандар. Ҡуй әле, Һомай, аптекаға ла, карсын, концерт, шул ергә барманыҡ беҙ. Һа. Ә иң ҡурҡынысы, ваҡыт ағышын, календарҙы боҙоп, календарь хужаһын ваҡыт эсендә аҙаштырғандар. Көндәрен бутағандар, ваҡытын урлағандар. Ҡылған енәйәттәрегеҙҙең яманлығын иҫәпкә алып, һеҙҙе ҡотоп аръяғына ҡыуырға мәжбүрбеҙ. Һин ипләп кенә аңлатып бирә алаһыңмы, Һомай? Биҙәүестәге тәңкәләр көмөш аҡсалар. Тимәк, ҡашмау һаҡал. Аҡса һаҡлай торған банк тип әйтеп була. Мобиль банк. Сөнки биҙәүестәр һәр саҡ хужа өҫтөндә, йә янындағы һандыҡта булған. Көмбәҙ тәңкәләрҙә боронғо тамғалы яҙыуҙар осрай. Халыҡтың үткәне, йә көйҙәре сүкеп яҙылған. Тимәк, башҡорт биҙәүестәре, тарих китабы, консерваторияла. Һаҡал өҫтөнән алты-ете япраҡлы, биш сулпылы сылбырҙан торған ҡаптырмалы муйсаҡ теркәмә кейгәндәр. Алты-ете япраҡлы биш сулпы айҙың 30 көнө, ә өҫтәге ҡаптырманың ике көмбәҙе йәй менән ҡыш. Шулай итеп, теркәмә йыл иҫәбен алып барған календарь булған. Һаҡалға баҫылған таштар дарыу һаналған. Аҡыҡ таш хужаһына көс биргән. Диңгеҙ ҡабырсағынан ҡырҡылған перламутр төймә мәрүәтте күҙ ауыртҡанда онтап, күҙгә һипкәндәр. Ваҡ ҡабырсаҡ ҡорт баштарҙы күҙ теймәһен өсөн баҫҡандар. Тимәк, биҙәүестәр дарыухана аптечка булған. Һаҡал ҡашмауҙың ауырлығы 8-10 килоға тиклем барып еткән. Бер биҙәүес хаҡы бер нисә атҡа тиң булған. Ә колхозлашыу тигән осорҙа башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары ҡашмау һаҡалдарын тапшырып трактор һатып алғандар. Башҡорт ҡыҙҙарының яратҡан төҫө ҡыҙыл. Борон хатта уларҙың туй күлдәге лә ҡыҙыл булған. Бәләкәс ҡыҙҙар башына кейгән таҡыя, кейәүҙәге апай-инәйҙәрҙең ҡашмауы ла ҡыҙыл. Һаҡал, яға, селтәр, иҙеү тигән биҙәүестәр ҙә тап ҡыҙыл буҫтауға тәңкәләр һәм ҡиммәтле таштар баҫып эшләнгән. Тай, ҡуй, тәңкәләрҙе ҡайҙан алдыҡ тинегеҙ? Ерҙән инде, теге ҡыҙҙың биҙәүестәренән. Тәңкә донъя унда, бер икәүһен алғандан нәмә була тип уйланыҡ. Белмәнек. Тәүҙә Янур тәңкәләрҙе алып барып килһен. Бәлки ҡыҙ быларҙы ғәфү итер. Ярай. Хоп. Сәләм. Бына юғалтҡан нәмәләреңде алып килдем. Сәләм. Теге мәл турһығыңа тейгән икәү тағы әйбереңде алған. Йәнәһе лә, һаҡалда теңкә күп. Береһен алғанда нимә була тип уйлағандар. Ғәфү итсе уларҙы. Бүтән йонсотмаҫтар. Яза бирелде уларға. Ҡотоп яғына оҙатабыҙ. Кәрәкмәй, зинһар кәрәкмәй. Тәңкәләрҙе ҡайтарҙығыҙ бит, хаталарын аңлағандарҙыр. Вәт рәхмәт. Әйтештә генә ҡатнашыу булманы. Эх, еңеүсегә бер ус ҡорт баш биргәндәр. Кашмауымдың ҡойроғона ҡорт баш төйөргәйне. Йәл. Тай менән ҡуй йыйып килтерер ҡортбаш. Уйнурҙың өтөрө урынын күрһәтер ҙә, Һөйләштек, ә теге икәүгә төртмә таҡмаҡ еткер. Тай болот менән ҡуй болот, тумыртҡа тәүбәләре, күҙҙе йоммай алдашалар, түтәйҙер түбәләре. Ҡуй болот менән тай болот, төшкән яңылыш юлдарға, ҡайҙан өйрәнеп алғанҙыр мутлашырға, алдарға. Тай болотҡа, ҡуй болотҡа минән сәләм әйтегеҙ, тәртип нимә икәнлеген күмәкләп өйрәтегеҙ. Вәт! Вәт сәсән теле икәнһең үҙең. Хаталарын аңлап оялышып ултыралар бит улар. Хатаны аңлау яҡшы, тик төҙәтергә лә кәрәк. Янур әйткәнде ишеттегеҙме? Ҡыҙҙарҙың һаҡалына баҫылған мәрйен эше ҡып-ҡыҙыл булған икән.